Suriyeli hayat güzel güzel değil şimdi. Şimdi onca zaman, bir 4 sene önce hep bomba patlamış, hep ocak, çok adam var, IŞİD var, asker var, Esed var. Başka hep bomba, hep yapıyor bomba. Hep bine, hep bine, hep bine indir aşağı, hep çocuk olmuş, hep abla olmuş. Hayat zor zor, çok zor. Biraz her şey pahalı. Biraz geliyor Türkiye, zor geliyor Türkiye. Niye geliyor Türkiye? Niye gidiyor Türkiye? تفجيرات صارت كتيرة، في طيران، العالم ما ضل شغل، لأنه كل العالم يعني إنه طلعت برات البلد، طلعوا تركيا، على ألمانيا، ما حد ضل إنه بسوريا، لأنه سوريا ما بقى ينبرك فيها. كتير كتير الحياة صارت صعبة فيها. وجينا هلا على تركيا، الحمد لله رب العالمين، تركيا كلها أمان، وولاد عم بروحوا على المدارس، بيطلعوا على الحدايق، بكفي يعني إنه عايشين بأمان وما نسمع صوت الطيارة. والحارة كتير كتير كويسة والجيران كويسين. تركيا كتير كتير حلوة، الأولاد مبسوطين مكيفين، الحمد لله رب العالمين. تركيا صرت أشتغل إنه بمصلحة الفرن وما فرن والخبز والإكمك، الإكمك التركي، إنه أشتغل وشوي شوي تعلمت الحمد لله وكذا. وهلا إنه متابع شغلي وإنه بشجع هون يعني بتركيا نادي جالاتا سراي، يعني جالاتا سراي إله شعبية كتير وإله يعني جماهير كتيرة. الحمد لله أنا صار لي 3 سنين بتركيا هون، والحمد لله عايشين هون ومبسوطين ومرتاحين، بكفي الأمان هون. تروح تفرح وتنبسط وتلعب، بلشت شوي شوي العالم يعني. طبعاً الأولاد كمان هون كتير صارت تنبسط، صار عندها رفقات كتير، يعني مثل ما بلشوا حياتهم من أول لجديد. طبعاً بسوريا أول بداية الحرب ما ضل في حدا، عالم كتير تشردت وعالم كتير بعدوا عن بعض وتفرقوا. هون الحمد لله بلش يعني عالم كتير ترجع تلم شملة. Çok iyi insanlar, sessiz insanlar. Kendi halindeler. Kapıda falan görse merhaba diyorlar. İlk geldiklerinde biz de onları yadırgamıştık biraz ama sonradan alıştık. Servis geliyor öğlen 2'de falan onları alıyor götürüyor. Kapıda bazen top oynuyorlar, çıkıyorlar. Akşam saati görüyorum iki kardeş yakın komşularıyla, çocuklarıyla oyun oynuyorlar. Bazen parka gidiyorlar. Parkta çoluk çocuklarla oynuyorlar. Arkadaş edinmişler artık. Anlaşıyorlar herhalde çocuklarla ki oynuyorlar. Onlar da ülkelerini terk etmiş gelmişler. Bazen kendimi onların yerine koyuyorum. Allah korusun savaş olsa biz başka bir ülkeye gitsek ne kadar zor bir şey. Onun için onları anlıyorum o yüzden. Yemek bile getirip götürüyorlar, hediyeleşmeyi seviyorlar. Yöresel yemeklerini bile yedik, onların öğrendik.